Pathen pha o, tamin kahin vahchoi ui. Vangbohna tuina o, keiho din ahung long lai, aloupina lom lom e. Kum tin lha tin in na phatna athah jing e, vangbohna thah alhung jing. Thim thun sut jou lou ding, kam in sei jou lou ding, sim jou lou na phatna ho. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, tamin kahin vahchoi ui. Hei le, chen chen lang nai khom u sin. Kipatna lang chu nanei tau tin, tuni jong Pathen lungsetna kidang tah ichang uvin. Ipi jongle tuna ikimanchah diu chu hin phong lang katin, ichoi suh kei ding jong tahsan umin. Jongle ken hin phong lang kit ing katin. Pa Lallen le Nu Kimboi in thah lutna, in lun tu. Nisim 17 lha 7, kum 2025 vanghom ni, amun Pa Lallen Houbung in mun, Motbung Bethlehem Veng, aphat pung 1 PM. Kin thempu Pastor Ngulkhao Misao. Pakai na pot. Ta thupi a chun, Pakai na chu insung hi iti in phatthei chang jing tahen. Second Samuel bung 7 chang 29. Kin vaikhom chule Pa Henkholen Misao. Phat patna tau, Pu Thangjang Motbung. Houlimna phat cha hin insung mite hung hi intin. Houlim ding chu ahile Pu Ginlam, chule Pu Hensei, Pa Lallen in neipa, amaho chu hung hiuvin tin, chule phat ong a hi, koi hijongle, hung kalsong ho ahoulim nom, kipa thusei nom um jongle, hiche phat ong a ilah thei u chu ga khetsah u hin tin. Abana hin maicham lui donna hi, Nu Kimboi Houbung in neinu hung hin tin, kin thempu pa phat chaina le ankong umna dinga taona Pa Lenkham Misao kicha. Isim lhah, iphon lhah bang uvin, ikipatna ding uvin, houbung la number 2 chu sao hitin, dingkhom u hitin sao hitin. Kipatna taona chule Pa Thangjang Motbung aman kipatna taona. Boncha ding u le ding u tin sao hitin. Phat le thina konin eilhat tauve. Alen aloupi jabol un vahchoi un. Huhhing hat loupi chungnung tah ahi. Vahchoi. O loupi chungnung pen lungset ka Pathen. Nachate manmo le lhasam hijongleng thisan a nalhatsah nachate hi donlou anei koi pouvin kalenau vannoi leiset gal le tolmun. Lungkham lungdonna mun hijongle hicheho jouse a kona nangman neihuhdoh. Ni a jong thil loupi tah nangman neibolpeh nahou. Kamit tah uva kamu uva. Nikho jong kipana nikho neisohpeh tah jeh un. Hallelujah, Pakai loupi pen namin kathangvah. Jouse nakhut a hin pedoh a. Nangma lungsetna khut a eituhpeh diuvin eiho jouse. O angailutna thisan a eilhatdoh uva eihuhhing uva. Achungnung ka Pakai Jesu Nazareth Jesu mina nahenga katao u ahi. Amen. Masan, phat hoi phat pha eipeh uva, Pathen thangvah in na. Hitabang chate ni a kona, ni kitah jeh in. Chena ding, ding mun jong neilou thei kibol, hijeh chun. galjam genthei a hin na kiman gu talouvin, insung a hin, ichan ham geiyin, thina chan geiyin, insung mite tan. Ka ngaito ji teu le, mi jouse hi ka gel ji teu le, tuni a jong, hiche thilgon ho, ngaito ho, genthei tin, hahsa lheh jong le, kati uva, tuna hi, amaho jouse jong, kiva um um ding hi lai ta, thil choi khat hi nan nei uva, nangho ka gitna a le, avel vel na chung cheh le kiva uva pouvin. Tuni a, ngailutna nei tah a, hiche lai a, aman jong panmun hung lahpeh nau sanga, insung miten, hung kaolau jing sang le, khat ka ga pohpeh nom uvin. Pathen min lungsetna len in, Pathen jal in hilai mun hi, len in, mi kum la masanga na gu ahi ta. Ti lo hi ta tu. Houlim le pe le ka ga houlim. Jong le, chang khat chang ni be jong le. Ga houlim ding kipana jal a. Mi palen khat hina a chu. Chang khat chang ni be ka sei le. Kipa le he he. Ya chu. Houlim ti ka na. Ai ba, wa ma ya ka mi en chu. Ka kipa le jing e. Ye chu amani dam ke hen lang. Ute ho jong dam ke hen lang. Ila in thu ke lai. Chu ba. Chu cha. Ni. A leiset le a in mun ho. Thil kimang ta ho. Song hen lang, len hen lang. Sing le go hen lang. Ipi ngai thi hi. Bon ta te ho jouse Pathen in phat bo a. Amaho dinga dam thei le. Amaho dinga Lhagao le tahsa lamdol a, ichenna le ihinso a, ihinso dingin, Pathen in amun le ahol a, in kimang ta ho jouse jong Pathen in, Kipa thu kasei nom in, thilpha dia dia tuni, tuna, hilai in pha, akisah in, in pha lutna hung kalson ho jouse, masapen in, kajana, kahin pouvin, sa in hanga um ho, sopi, u le nao te ho hin, adeh dia, lang in langa, kichen khom ho, kichen mite hin, lang in, tuni ko in, langa, potdoh chan chan. Dam in kimaito thei ding. Tuni. Ka nung tu. Ka gel doh. Ka lunggel hi jat jat kan gel doh in. Ni chu. In langa. Thil mite ho, akum kham lai ka agel doh in, tuni, khosung mite ho, mi khat le ni le in dal thau. Adia hilai in sunga kanu in jong, min kumin ma jong he, pa do ma jong, ta mo in nei kinu, ma jong. Pathen thilgon ni ama jong, ya cha ma, in da la kit tau. Hilai in mun hi, in won don pen da cha hi le. Kanu hi, athung da pa ama jong bei sei. Tahsa dammona neocha sa nei jing. Ya, school ho la hi. Tia. In bara ho dinga ga ama, dammo, a boi hin. Jong, akinei lou vang, lunggel hi kan gel le. Ya, in mun kinei na na, tia, in mun, in hoi hi jong le. Ama jong. In mun a kigen nan tia ama, ding gel na. Ini kan pun, kan lagu na ini. Wa. Tuan sai ta man. Tinggal kita ni. Ngai tu dile. Ni tu ni. In gun ama um thei jong. Ama ding ngaitona ya thei na kigon le ama. Jin kin ha ma na jao thei tapon. Ngaito ni ken le ko. Ka pan ji in. Ya kai ko jouse Pathen thu ni. Bo na hin. Ya, ti ya jong le. Pathen ni pha sa ma. Ka kilai mai no tia jong. Kan ya la tia. Kan ka nai hin. Ahinla tuni adam chang se bon, sa insung mite ho hin, chule khosung mite ho, chule adang dang a sopi, unau te ho hin, damin tuni khom in, ho jong te, tia chu. Lut jing te tia hin, insung mite toh hin tho khom a tia chu mo lut jing ahin. In ho chai thei na sep jong sa um dih pon. Jongle, ya tuni kho a, insung ho, in ho ga lut thei dinga tia, Pathen in phat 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 in thu jal uvin. Pathen ka thangvah kit in, tunin, ahung kalsong ho jouse chu, kipa thu ka sei kit in, adeh deh a, chulai, tunin kho a, hiche in a, na eitohpeh nu, ka pa pastor pa hin, ama jong Pathen in, damna ape in, tia chu, tuni kho a, hiche kin ho kong ga tong theina um jal in ama jong, kipa thu ka phongdoh kit in, seina chan chu tam. Thangvah in hen lang. U le nao ngailut umtah tuni a, chate ni ngailutna jal a, insung ngailutna jal a hung kikhom ho jouse chunga, abel in, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei in. Loupi tah changa tuni a, anu le apa te jong kahung hat kit in, tuna kipa um kasei jing, u le nao te ho jouse jong, tuni hin ngailutna nei tah a. Houbung pa in ana kikhop jong le houbung pa kahi ti, songkhom pa in ana kikhop jong le, Haokip pa in ana kikhop Haokip kahi ti. Hi lungput. Tabang chun tunin chate ni, kei tabang ahin ti a, mi chun hung kikhop nau chu. Ken jong kipa thu ka sei, chate ni jong Pathen in phat ti na. Achesa ho jong, gel ta. Na pa ahin, na sopi te chun. Sil to, lungmong ta a. Ita hi la ni te a chun Pathen phat ti. Kiding to hi le. Ni sisi ti dan kan, chomcha ding chan hung ding. Insunga apa te la hi. Alen pen jong kin ji a ka tin lua le, lo ten chim mo ni chan. Pathen in phat hoi phat pha eipeh uva. Adeh deh a minister pa, pastor pa hi. Ama jong, jani ni pa kona, kona la kona hung. Koina le hahsatna bihel a, Pathen in anpui lhung a tuna lai mun a. Ama jal a, jo. Hicha in ho. Hi hon doh thei ding ham tai, ama chung kipa thu kasei e. Tuna hung kikhom ho jouse chunga. Adeh ding kipa thu kasei. Houlim da ding kati le. Ka naote ahung houlim soh kei in. Ahung houlim in tin. Asei, ama, kingaidam u te, tante. Pathen in, chan dinga kilom lou, Pathen in. Chan pha in na lou a, tunia, tulai mun a. Ka naote ni, in thah lut a, hung kalsong ho jouse ahin, kho insung kahi uvin, damna pha, apha ipi bang pha Pathen thangvahna pen pen ka pe ahi. Ani chan in, tuna tulai insung, in thenso na dinga, insung a ipan thei kha pha, la tu pa tu ma, atu jong Pakai min kipa thu kan sei thei ahi. Tuni hin, atup tu in, ka naote ni chung kipa thu ka sei nom in. Ahi chu genthei lai ka ahi jong le. Pathen jal in, ka nu le ka pa hin ana sei thupi pet, ipi ham ti ahile. Genthei u hitin, lhasam u hitin. Chuteng le galjam jong leu hen. Neilou imacha nei hih jong leu hen, Pathen isuhmil lou ding ti. Chan dia, insunga hin ka lungthim a ni kum ding le. I genthei jongle ham Pathen dalhah lou ding ti vang tuna ka che sung te. Nu ka pa te ho jouse nei ngailut jal uva, houlimna chomcha ka man a, Pathen thu toh kitoh lou a ka sei kha uva le Pathen in ngaidam un tin, i sei kha uva le keiho ahin, ahung kalsong uva boncha uva ding Pathen phatthei boh tauvin te. Seimo bel bu bang na. Sung hausa hi na khat chu. Ka loi tang thei ta lou tin kin houlimna chomkhat ding chan a kan man ni. Tunin ko Pathen lungsetna kidang tah i chang uvin. Pathen in eipui uvin. Gal le tol kum ni, kum khat kum ni sunga. Keiman, insung miten, kipana jal in, pon sil khat jeng chang he din le, kin ani huna khan sil ko pi te ni. Amalam hi pon na, Pathen in na pon na, in chen na dam, na dong, apui jing jeng mun ne, Pathen ko e keima ho na khat tan. Awa la kan pe. Kei jong hi ka dammo tan. Koi jouse, meeting hung ka jao lou pon. Tun ka oi hung kisuh lou lai. Kei jong le, kei hi ka khovel va jong. Thina manna hoi, kan ka ten song ta pon. Tunia hi langa jong chu ka chanu Kimboi, avel vel a in khon le. Kati, ipi le, chate khat, ei ngaichatna le, che lou chu phamon ti, ti chu kei le kei kahung kigel tai. Tunin, themcha khat Kimboi le keiho relation themcha khat kasei doh nom in na. Tunia Kimboi dinga lungsang chu kahi. Ahivangin, apenna chat chu kahi na. Hijongle, kingailutna le, chate ho hi, anu apa keiho sangin, kachate ho hi, iti seidam kapa cha an kei pon. A Kimboi keiho chu insung kahina ho, ka relation ho hi, amaho chate naote ho nama kona. Ama jong, anungah laiya chu kaina, ana kan sei, um jing ahi. Ahile, chate ho hin hoilang lang a phah diu tam, hoilang lang a hi keng nei dam ti hi. Lungthim jong chun, ana kigel thu. Ahinla, gel phah lou hel in, ama si le, a Kimboi hi, hichea insung a hung lut phah. Ama nung cha. A Kimboi hi ana masa. Kagel khel, kahet khel lou ahile. Pon nei kholai nu, sunga. Ahung keng nei, ahung kinei la hou Kimboi hi. A Kimboi hi masa dam ti kaginchat na. Ama la, anaonu Masi ahung kinei ti. Amani insung, alut nu han insung, ani ti na. Tunin kagel a le, tu ase hon. Numei kinei doh hi sopi lam dia ti chu na. Tuni masang lai chun achesa neo khat. Nga sei lang. Kei hi Haokip la kapenna hi. Pu Singsei te na. Haokip la Singsei te. Kapu te hi ken kana ngailu. Aphung khop jouse, a meeting jouse a kajao chai lang Singsei pa dan ding minimum na. Tun jong Mercy le Kimboi jal chun, nangho insunga vangphat hamset kipana hi jong kahung jao thei ding. Hiche chu chate nia dinga kon sopi lam ding, sopi kanei ding ni, tuni kamudoh chu ne. Ahin keiho hi mi lhasam te kahiuvin, mi kamthem lou te kahiuvin. Hijongle tunin, kachanu Kimboi in ahung kineina a, ikhopiu, Gal la to in da. Kei ka to ji. Kei la nga tam lo ki su tu wa sa. Pon din na chen kim la ka gel na ho sa ngai kin. Ka ngai lo din ka sei kin dam ma ka po na. Ka ngai ta ba chu. Ki hu lo. Ka ho lo na ho ni chu ma ni bo. Ma se pa ni chu kum he lai ka ho lo le. Ka tha nom chu. Sopin ka gel. Ka chanu sun na he ba chu. Insung lang lo da ka ki gel. Hiche ipi ham ta le, tuni. Akim boi hi ma se. Ahinla. Tunin kipa thu sei. Mi min kho chu sei thei. Amani la la hi nungsang in kipa thu. Tuni a ka sei thei. Ima kho a um ding hi. Amani la la hi. Ka maimo na, ka min se na, ka ya ta, um dam ti jong, mihing, i masanga um na. Hiche jouse hi, um da tan din Pathen. Ei la mo pi lum tin, tunin, i gal jam lai ta un. Kei jong na pu pang, numi ho dinga nungsang khat, jong. Chi masa na kan thei na ve, pan ka le. Ahivangin ka lungthim ka punan, ka khohsah. Tunin, Kimboi le Len, masang le kum, le pa, ipi ang nua hui mun ma kum, ei le do. Ahin, ipi ang nua hui mun ma, an ong lu le, le na, ong long le. Tunia ipi ang a, a vai thun han a, a man sang a. Tunia hilai um na han, a kilom ta le. Ahi ding dong ta. Hichun hipi jong, vangset hamset jeh in tunin. Inu papa, ipu pa, isopi pa, ipa. Ei ngailu uvin, nung vil uvin, ti hi na nei gel ti va, ti jong le, insunga, akikim le, ven dinga, chate dinga chu apu kahi tan na. Tuni tung sung ka tu ka chate, kan se min lang, Pathen in phatthei na boh uvin tin, tu masa i vangset hamset ho jouse, Pathen in ei tolmang pi uvin tin, thilpha jong Pathen in ei makai tauvin ti jong chu ka ga seidoh ahi lang. Athil thupi ahipoi. Akhankho le inun khankho thupi kasa lon. Ipi jong Kimboi le leng ding doh hen lang. Iti bel hi, ngailutna jal in hung san teng kipa ni te. Ipi jong le, kei vang ka houlimna na, ichan jong di sa sa te o, kei ding dang o. Kipa umin ka hung dingdoh ngal a hile kei jong. Kipa thu cheng khat cheng ni jeng chai jong le ka hin seidoh nom in. Tuni nikho hi ka gel a hile ka kipah behseh in. In a hung kisah a, i cholna, i gimna jouse amang del in ahi, ajeh chu. Ka kipah dan hi gal le tol lai hi jong le Pathen in, mi tamtah jong ka kou ngam pouvin, ka kiphalam uvin. Ajeh chu in thupi tah building a kisa ahilou jeh in, tin in maimai a kisa ahi jeh chun mi tamtah ga kou ding jong chu ka kiphalam uvin. Ahivangin, ka pute, ka pute dol, ka pate, teng le ka ni, ka gang, ka tute, ka u, ka naote ho insung mi, hichang hi, ka hin kou hon ahi in, ka hin kou u ahi in. Tunia dia ka pa minister a ei panpi diu ka pa hi Ponlin a, pastor ka pa ahung hi tou peh ahi in, kei hi ji ka hin nei a pat na. In a ka um lam sangin ka ji nei a, Pathen thu ka het gilna ka pa ahi. Ka pa kon hin tampi Pathen thu gil tah ka hetdoh in kei jong, ka pa jal hin, Pathen ka thangvah in, achunga jong kipa thu ka hin sei jin tuni hi, ama hi akiphalam in kei vang chun, nang ka deilhen pen tah nahi, kati ahi. Ajeh chu, ka pa hi ataona jong ka lungmonpi, ka lungna chim jing ahi, hijeh hin. Ama kiphalam in, na kiphalam lou ding ahi, nang na pan ding ahi. Hilanga pastor ho adang dang chu ka sonlalna ahipoi. Langa khosung khat na hin kipolpi, ateng le ka pa hi ka son tah, ka kineppi tah ahi jeh ahi tunia jong. Ka hin minphah nauva insung miten nang jong ngailutna neitah na hung kalson a na kinte ho lut thei dinga, Nahung kalson thei jeh jong nachunga kipa thu kahin sei kit in. Chukit le insunga hin ana ngaikhom hih un lang, ahung dingdoh jousen kanu min kaphah uvin. Kageldoh uvin. Ivailhun, ivaikon jongle, inu hi kihol masapen ahi, inu mantam dan hi tunin ka insung uva. Galjam a kihin ilanga in gon ding ti chu ilunga umlou ahi. Thanopna jong kineilou ahi athi tah chu. Ahivanga kanu ding chu kagel a hile ama hin boi in jong sa loloi hanin ati. Tenge nu, kimtah kasah hon ding ahi, nang jong nadam ding ahi. Sunday ni seh seh off u ahi, insa ho jong ano a kino ahi e, na um teitei ding ahi kati ji. Ahile, ahivang ama la aum man tapon hijongle Pathen in hichan chan a ama eipui uva, inte ho tuni jong, inte ho in lut thei a eikoi uva, hichan chu hintin kasei lhinglel jong tampi um ding ahi, hijongle, kingaidam utin, kihethem utin, kahin seina a kipa val jeh a, seikhel, seival um a le, Pathen min in nei ngaidam un lang, tu phat na keima phat manchan. Hichan chu tante kakipah e. Kipa um kasa mama jengin, tuni Pathen phat phatah eipeh uva, inam sung, gamsung boi laitah dinga jong, iteni naoteni insunga kipana kin loupi tah ibol thei dingin, amasapen pen in, hitobang phat pha eipeh i Pau Pathen thangvahna ipeh uvin, chule, insan lang en lang, sopi nao hetthei dol, naoteni an phah ho jouse jong, hilai muna kipana kin nahung jaopi cheh un, eiho jouse chunga Pakai min kipa thu kapuang e. Sam 126, chang 3 chu vet teng chun, eiho din Pakai in thil loupi tah eibolpeh uvin, eiho kipah tauve, Pathen thangvah in hen lang. Tuni hin ngaito teng le, eiho namsung mong mong hi, kipana nei jongle hin imitlhi lungin, ahiloule, igenthei imitlhi lungin, tunin jong hiche insung hin, houlim jouse mitlhi pun hin mang uvin, ahi ding mong khat cha hin. Leiset phat cheh chu, nikhat teng le, kipana nikhat teng le gentheina. Hitia chu Pakai kom lhun tah a kiche khom, kiche khom ahin. Ahin tuni hin, adang khat a, geldoh ding tampi um jongle insung mite Pathen mina kitim hamham ding kahin ti ahi. Ajeh chu tuni hi kipana nikho ahin. Hiche insunga hin chate ni in, kum ijat ham seh na, hiche in mun ahin gon lhon a, hitobanga tohdoh theina anei hon hi ngel ngel a hin, kipapi um mama jengin. Israel teni kholai jong chu vet teng le chun, hitobang in lut kiti hi akhohsah dan dan a chu, Deuteronomy bung 20 chang 5 chu vet teng le chun, hiche chu ipi kisei em tile, gal kon lai tah chun, koi tobang ham, gal a hung kon a, in thah asa a in lut lou ama le, ama chu kinungle kit hen lang, a in chu in lut abol hen, ati e. Hiche ipi ham tile in lut hi, eiho Christian te Pathen chate dinga thil loupi tah ahin. Tuni ka naote ni ahin, insung mite, pate, pute, nute ahiuvin. Gelkhoh neitah a nahin bol uva, keima jong Pakai lhacha la manmo penpen, he len in in asah chun tin sin he pa, in khat kasah in, dama ilut thei le nangman hung pan le tin. Ahipoi len, kei vang imacha sei thei lou, imacha bol thei lou chu, hitobang kin nei ngaisah in kati le, ahipoi, anu pa lhun he kim ahi kim boi hin, nang nahin bol mong mong da ti le, kei jong chu akitel thei pon ahile chan gel na ngai, na gel hon le kei jong Pakai min damna kachan le, hung pang hamham tange tia, kei jong jan hi a kipah tah a kahung hi in, tunin hiche lai mun lhandoh thei ding le, hilai mun a kikhom masanga kadin thei jeh in, eidamsah pa Pathen kathangvah in ahi. In kiti hi, Sam 127 chang 1 chu vet teng le chun, insah a Pakai pan lou le, inson panna bia asah u ahi tin ahi. Insah a chu iti Pakai hung pan dam? Tuni thingkil khel chu mistri pu ahin, chule he Liangkoi ho koi koi ahiuvin. Ahile, tunia Bible chang simdoh chun, insah a Pakai pan lou, inson panna bia asah u ahi tin ahi. Tuna hiche insunga Pakai pan ding chu, tuna ka naote ni an lu ding, he Lian ahin Kimboi ahin, aman Pathen ngaisah ding khu man non ding, athupi pen tah chu ahi ti hi. Insung hi Pathen ipansah uva, Pathen toh kiloikhom uva, ahi teng tahle, insung uva Pathen pansan tin, ijakai jouse damna lungmonna inchen thei ding ti hi isumil lou diu ahi. Tuna hiche insunga cheng ding kanaote ni hi, nangni jong phatah tah a insung hoitah nasem uva, insunga Pathen apansah thei dinga chu, nangni kitoh tah a inchen nasem uva, insah inlhang thangset thei, khosung mi vetton thei, ahilou le, nakon doh na lhon, ahilou le nahung chan doh lhon, pon nei community kipa thei. Insung nei hon ding tuna Pakai mina nang kati nom ahi. Tuni thupiu chu kavet le loupi kasa mama jengin. Pakai na su insung hi ahi tin phatthei chan ding tahen. Phatthei channa ding chu lampi aume ti hi isei doh nom ahi. Abraham phattheina channa pa chu ipi ham? Pathen in atoh ding aseipeh a, phatthei movoh loupi chu. Abraham, nangman naphung nachang, na insung nasopi dalhan lang, keiman kateppeh na gam chun tan ati chu. Hiche apotdoh lou laisea chu Pathen phattheiboh amu lou ahi. Hia chu Pathen phattheiboh channa dinga amasapen a eihon itoh diu hi aum jin. Phattheina kiti hi thum thum a chan ding jong chu thum chu asei tina ahipoi. Amavang anatoh masat ding pa athupi ahi ti kasei nom ahi. Hijeh chun tunin phattheina kiti hi ithum, ithum, ithum ding. Ahivang, aphatthei channa ding lampi chu ihol u ahi. Hijeh chun tunin Abraham ivet a le hin, Pathen ateppehna chu jangpet a che jeng, atoh ding dol atoh jeng, hichea kona Pathen phatthei boh a, nason napa chunga asija, twikhanglen a nel ding jat tipeh chu la, iti kipa um ta o. Nagalmiten jong akot pung tou pha ding ti chu. Galmite achunga thanei ding koimacha aumpoi ti. Phatthei channa ding pa uva chu insung uva hi, kitoh tah a nupa in khoi man uva, ichateu chunga onem heucha kihoulim uva, insung a maicham ilui jing uva, teng tah chun Pathen insung hi phatthei boh intin, vana kon haosatna, damtheina, phattheina ijakai jouse insunga ichan diu ahi ti hi, tunia naote ni inlupna chungchanga hi athupi pen tah chu, tuna ithupi ngeitah in jeh pa hi, athupi ijeh pa hi louvin, ahodoh ding, atongdoh ding chu, tuna kanaote ni mopohna ahi ti keiman themkhat kaseidoh nom ahi. Hijeh hin phatthei boh Bible a vet teng chun, Joseph ho ahin, Daniel ho ahin, mo in phatthei boh chang pouvin ahi. Pathen in atoh ding aseipeh in, abol ding aseipeh in, ahina ding doh aseipeh in, chi nabol ding, ti nabol lou ding ti aseipeh soh kei. Pathen in atheipeh dungjuiyin abol le, amaho phattheina chang tauve ahi. Hijeh chun tuni kanaote ni jong, insunga Pathen in gouchin napeh chate ho, Pathen napeh service, Pathen napeh in le lou ho jouse hi, Pathen toh nanei khom tin, insunga Pathen pansan tin, insunga chamna hin tin, kipana hin tin, insunga jong chate naote phatthei boh chang in tin, khonung teng le minu mipa mai atna, minu mipa kipana, mipa mipu te ho jouse lunghen chapa pha chan pha hung ding ahi. Hijeh chun athupi pen tah tuna hiche in ilopnau sunga ahung cheng ding kanaote ni ahin, chate naote ahin, nangho jouse jong Pathen songin, Pathen toh chengkhom in pan dante ti hi, tuna chomcha ihetna sao jong le iga seidoh, iga phondoh kit ahin, achom lam nan bol le tin, tun jong tun sot tauvin, tuin, kei ga gel dan chu nikho dam masapen tah hon jam ti kana gel ahin. Ahinla chu ahi talou jong tu nikho hon chu abol hi tin ong. Nikho hon chu abol hi tin. Pathen in van thamjol thu apeh a, van kot jouse ahondoh a, vantil te bu ne, van an ne, manna, Israel te apeh bangin, tuna hiche in kihongdoh chate ni in cheng ding hi, Pathen in an neh tui don ding seh ahin peh a, insunga hi lut le pot le na anei uva, Pakai jal a inchen theina, Pakai jal a lungmon anei theina diuvin, Pathen lacha keiman, tuni nisim 17, lha 7, kum 2025, vanghom ni in, Apa, Acha, chule Lhagao Theng minin, hiche in kot hi kahin hongdoh tan ahi. Kabiang te. Ahung lut thei chan hung lut nang. Lut thei thei, lut thei. Lut thei chan. Hiche lut ibol tah jeh chun, tuin Pathen henga itheina lam ken tao khom mang tin o. Keiman tao chan hen lang katin, eima jeh a ding thei ding tin, adil thei dil su tin, imaicham hi, keiman tham mang katin. Ibon chan jeh tao keiman chan hen lang katin. Ni a sei thei tamtah um in, isei thei lou jouse, Pathen in ngaidam hen lang, ama min jal a sei kha jouse, adeh dai chin sunga cheng ding te chunga, Pathen phatthei boh tahen, abana chun, conduct pun phan itol pun kit ta ding te. Kipa min, Pathen phatna jal in, phat ho jouse chai ta min keiman. Pa henga kipa sei in ho le. Ankong umna diuvin. Ankong hi, me hi tuni hin chi thum a kibol in, khat chu ahile, si jou chang a lo. Anina chu ahile, apo, athumna chu ahile, asa, ui tabang. Vohsa nelou ama le asa jong kihon e ti kahet diu va mipi te ho henga kaga phondoh in. Keiman, phat chaina le, ankong ni dan, kam tan ni ti. Kakipah uve Pakai, tuni nangman nikho loupi tah neimusah nau. Kakipah uva katah nau neisanpeh uva, jona thei phat loupi tah neimusah tah natan kipa thu seiyin. Hallelujah, tin min loupi sang tin kathangvah in ahi. Hiche kanehna diuva Pakai, ani jouse a dinga tahsa damtheina, thisan le phelou a pat a, kingailutna kilungsetna soh theina dingin, ka ankong um ding kon uva Pakai, nangman toh jon neipeh nau chunga, kipa thu sei a bana, ka ankong um ding a phattheina malsomna ngaicha in, i huhhingpa Jesu mina nakoma katao ahi. Amen. Pakai ka Pathen u, vangbohna chamkim o nanga kon ahung long lhai. Aloupina lom e, amantamna lom e, letse in ahung long lhai. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, namin kahin vahchoi ui. Vangbohna tuina o, keiho din ahung long lhai, aloupina lom lom e. Kum tin lha tin in na phatna athah jing e, vangbohna thah alhung jing. Thim thun sun jou lou ding, kam in sei jou lou ding, sim jou lou na phatna ho. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, namin kahin vahchoi ui. Vangbohna tuina o, keiho din ahung long lhai, aloupina lom lom e. Tuni in lutna kinei kin, kap thei sun a chan chung hitante, avi ho jouse, damsel ute.